Jadi ceritanya tuh pengen bikin ikan asin japu pakai pete sama jagung manis. Nah, lewatlah tukang sayur Bang Edi ya. Bang Edi, ada ikan asin nggak? Oh, ternyata tinggal satu bungkus. Ya udahlah, yuk kita gas bikin. Ikan asinnya tinggal 3 biji sebungkus ya. Ya udah dah, pakai jagungnya mana banyak lagi 1 biji. Sama petenya sepapan. Ya udah, yang penting ikannya udah kita bersihin ya, udah kita bersihin semua, kita cuci, kita goreng. Nah, jagung juga udah kita bersihin, pete juga udah kita potong-potongin. Nah, terus lihat tuh, ini lagi potong-potongin cabai sama bawang ya. Nah, ada daun salam sama daun serai. Nah, ntar juga terakhir ada pakai lada bumbunya. Cuma nanti pas masak nggak pakai garam ya, ikannya udah asin. Jadi pakai mecin aja, pakai mecin biar sedap. Habis potong-potong cabai sama bawang, nah sekarang kita geprek tuh daun serainya, digeprek biar wanginya keluar ya. Tuh lihat ikan gue biar kata kurus, glowing banget dah, mantep banget ikan. Jagung juga udah gue bersihin, gue copotin tuh dari bonggolnya, pete udah gue potong-potongin, terus cabai, bawang, daun salam, tomat, tomat ada tomat juga, serai. Nih kita mulai proses numisinnya ya. Jangan salpok sama minyak goreng gue, bekas goreng ikan asin tadi biar sedap gitu. Terus tinggal lu cemplungin deh tuh ikan asin deh yang udah digoreng tadi tuh, aduk-aduk bentaran. Habis ikan asin, jagung jangan lupa tuh kita tublokin nih ke penggorengan nih. Aduk lagi, jangan lupa, jangan nggak diaduk, kosong ntar nggak enak. Habis jagung, pete deh tuh nyusul masuk, tublokin deh tuh ke penggorengan kalian. Gue sambil ngerekam, lupa serai lu bukan masukin dari awal. Ya udah, ada nyusul tuh ya serai. Jangan lupa tuh dikasih air dikit biar sedap gitu, biar nyerap ya semuanya ya. Kasih air dikit. Air udah, ya udah deh tuh lanjut tomat masukin, jangan bulat-bulat, potong-potong dulu ya, potong-potong sedap. Sekarang waktunya seasoning, masukin dah tuh mecin ya, mecin masuk, terus lada juga masuk, udah deh tuh lada udah masuk, mecin udah masuk, udah jangan kasih garam, ingat terasin banget, soalnya kan udah ikan asin itu, ikan asin japu ya, jangan kasih garam lagi biar sedapnya. Udah gitu aja, tinggal tungguin kering dah, kering angkat, jangan diangkat. Gegara masak nih lo lihat dah, ntar habis nasi lu semejikong, yakin gua. Jangan lupa inget-ingat sama saudara ya, kalau ada adek lu, mak lu ya, lu ajak makan tuh pade. Singkat cerita lu angkat ya, tuh lu angkat, lu makan bareng dah sono dah. Ya, yang mau nular-nular dah sono ya, yang mau bikin juga bikin sono sono. Jangan ngeces aja ngeliatin video gua. Udah ah, aku mau makan dulu, udah mumpung udah matang ya. Udah gue tinggal ya. Jangan lupa nontonin lagi video yang lain juga ya. Tungguin juga, ntar gue upload lagi video masak kapan lagi. Udah, makasih ya.